mhlawumbe ndizayithetha ngolunye uhlobo Mjoli, kodwa mandithi kule mizuzu emihlanu phakathi ebendiyimileyo apha, the Holy Spirit prevented them from preaching. Ndibuye ngalo ndithi umbono kaPawulos, kodwa bamvangeli ndivumele xa sizawuthandaza kancinci nje kulo mbono kaPawulos wenzeka apha kule chapter. Uthi komnye umntu, umthetho lo wakho Pawulos ngumntu wemibono. Ngomnye wabantu abalapha eBhayibhileni uPawulos ababesithi sisilinda, ndibone kanye nangela xesha aseDamasko, conversion kaPaul, uthi xa eqala uthetha lizwi likaThixo athi ndabanekelwa ngenxa zonke. Umbono awubonayo uPawulos athi xa esuka eKrete ejonge eRoma atyhilekelwe ngumbono, ngoba uPawulos umthetho lo wakhe umntu wamibono. Pawulos lo mbono awuqali kwenzeka apha kuPawulos. Ilizwi likaThixo ukhe wawubona wathi xa ethetha emveni koba ebona umbono uthi izolaku bekumisithunywa singakum salowo ndimkhonzayo mna. Uthi kodwa zelingakhaleli nto Rhadebe, ngoba ngumkhumbe wodwa onokonakala. Uthi umbono kaPawulos ayingombono omtsha lo uPawulos awubonapha, kodwa mandikhawuleze mandibuyele kusta. The Holy Spirit prevented them from preaching. Aba bazalwane bayicacisile indlela yokungena nokutshutsha kulamazwe ngoba bazalwane, ngoba lityeli lesibini badlamini unyanisile. Lityeli lesibini eli uPaul ephinde ebuya apha akancama uPaul waphinde wabuya. Undikhumbuza ngalo xa kubuya uyesu eBhethane, bathi abantu xa bemkhumbuza ngezolo lakhe ubuqulunjwa ngamatya, izoloku athi uyesu ngoba imission kaThixo ayizele emhlabeni uyayazi. Ilizwi likaThixo eliviwa komnyama ubaleka. Andikhawuleze ndobe ndithi ukuze singaphazami emadlamini, the Holy Spirit kukho kwelinye icala the soul athi umbhali weTestamente endala xa yokucacisa ndizama ukohlula phakathi kwezi zinto ezimbini ukuze sibe clear understanding yale nto eyenzekela uPaul apha. Ndizama ukohlula phakathi kwesoul neHoly Spirit. Uthi umbhali weTestamente endala incwadi ye-Exodus xa icacisa vumani esoul, uthi xa icacisa uthi
without a meaning. Ngoba incwadi yeExodus iyandingqinela Wakhatshele xa isithi uThixo wabaphefumlela ngomoya ophilileyo. Isincwadi yeExodus uThixo wabaphefumlela ngomoya ophilileyo. Sibe kodwa sifika kule ndawo Holy Spirit uthi iTestament entsha xa icacisa ukuza kukaYesu uthi the Holy Spirit, you live life with a meaning for man. You live life with a meaning. Ngoba uYohana ibeka kakuhle lento ibe clear khamende ngibala evuma ukuthandaza uthi uYohana xa ecacisa ngalo lento uthi kule ncwadi yeTestamente entsha khamende ngibala evuma ukuthandaza uthi lo mbhaleli kwehlumoya onjengehobe kwehlumoya onjengesimo sehobe wathi lo kunyana wami oyityanga endikholisiweyo nguye mveni yena. That's one kuqala isiqu sesithathu ebuthixweni, the Holy Spirit. Kungelo xesha kuqala umvangeli isiqu sesithathu sithetha ngaso apha khamende ngqala evuma ukuthandaza esiqhweqhwela uPaul naba bazalwana ahamba nabo sisiqu sesithathu ebuthixweni, umoya oyingcwele. Umoya oyingcwele isiqu sesithathu, umoya oyingcwele. Bathi xa bengena bangabuyela umva madlamini ngoba senendihlangule, kodwa indlela yabo phakathi kwalamazwe, phakathi kwezi ndawo bazihambileyo, kuvela lo mbono bendithetha ngawo kuPawulos. Kuvela lo mbono, kuvela repositioned. uThixo ufuna relocate from their comfort zone abebekuyo. And so now uThixo uveza umbono kuPawulos, ngoba imisili kaThixo uThixo ngalo akafuni senze ngokolu hlobo sifuna ngalo. uThixo uyayitshintsha imeko, sele kusithiwa imeko yakho ayizotshintsha, kodwa ngenxa yamandla kaThixo uThixo ayitshintsha imeko. Ndilingqina nalo meko Makhatshele ndizivile zithwini abasisijwapha Adonisi, ndachiphisa inyembezi, ndihlala bhekhi, ndakhetha intuba mandigoduke. Kodwa uThixo uyayitshintsha imeko. Sele abantu bagqibile uba asoze imeko yakho itshintshe, kodwa uThixo angenelele. uThixo asukuthi uThixo akureposition uThixo from kule ndawo ukuyo akubelekele kwenye indawo. Kodwa xa engena apha babheke eMakedoni Khosi. Ndizawujika ngoku Makhatshele, sizawuthandaza. Bonke abantu abafuna uThixo uba the Holy Spirit ingene kubo xa sizawuthandaza, ngoba xa singenayo umoya oyingcwele sifana nentsimbi ekhenkcezayo. Sizawuthandaza mzalwane, sizawuthandaza ngoko, kodwa kungalilize ngoba singathi xa sithandaza sibe umoya oyingcwele singenaye. Ingalilizelo neyale weekend
besize lapha kodwa likuvila maHadebe usithi to the other side apho silindele khona kukho abantu seselenza abantwisisayo kukho abantu kwala qala abavusisa igazi and so kule ndawo sikuyo ingaba sizawufika nini to the other side apha abantu bakaThixo basilinde khona apha abantu basilinde khona eMakedoni maHadebe athi umbhali xa icacisa le ndawo as much as yayindawo enemfundo as much as yayindawo leya uLuka mvangeli wafunda kuyo uLuka uphuma eMakedoni kodwa isimanga ngalo kwakula Makedoni nye kukhonzwa izithixo kukhutshwa ugqirha uLuka kodwa kwalapha kunqolwa izithixo ile nto ibangela uba kuvela umbono kuPawulos unamandla uThixo unamandla uThixo vese umbona kuPawulos athi uPawulos elele kuvela indoda yaseMakedoni maHadebe ethi izani ngapha kukho abantu maHadebe abafuna ukuthi kuwe nekomiti yakho sonzakele izani ngapha silimele siyophisa ngenxa yabantu belilizwe kanti kwalapha vice wami kukho abantu abalilayo abalilinyembezi abangcwelehakileyo emiphefumlweni nasemezinjeni kwakulapha maHadebe kukho abantu abathi sicela umoya oyingcwele ungena phakuthi kanti lonke laxesha kumbono kaPawulos uThixo wenza indlela okokuba ngaba kuncedakale abanye abantu to the other side ndimva umculo esithi wena moya oyingcwele mawungene apha kuthi sonke usincede sikubo okokwenziwayo nguwe xa sizawuthandaza mjoli mhlobam uzawuthandaza mjoli uzawuthandaza xa kuzawuza abantu apha ilizwi likaThixo abantu abathi xa siphuma umoya oyingcwele maHadebe uzuhambe nami abantu abathi mama uAdonisi kuyo le ntsungusi nakumlambo omnyama mandikhatshwa nguwe abantu abathi ndikuvila Thixo ndikuvila moya oyingcwele uzawuthandaza mjoli kodwa xa uzawuthandaza mjoli uthi laa mculo xa ithethayo ukufezwa kwamadinga thina sikulindapha athi xa igqibalisa yahla moya oyingcwele usebenza pha yahla moya oyingcwele usebenze kule ndawo ngoba amadinga wakho thina siwalindapha okoba ngaba kufuneka siye to the other side kodwa amadinga sizawathatha apha
xa uzawuthandaza mjoli, vuma mhlabeli, simcenge uThixo ngoba nakule ingxokolo thina soyame ngayo. Vuma mhlabeli, simcenge uThixo, sisondeza abantu abathi umoya kaThixo ongena phakum. Vuma mhlabeli, simcenge uThixo. Vuma mhlabeli.